Pakailah nan 10, buang nan 10. Nama nan ka kito pakai? Sifat Rasulullah nan takanduang di dalam tubuah kito yang batin. Manyo, sidik, tablig, amanah, fatonah, khusyuk, tawaduk, redho, sabar, pangasih, panyayang. Nama nan ka dibuang? Sifat Abu Jahil nan takanduang di dalam sumangaik, pakaian roh tamyiz, manyo, kizib, kitman, khianat, balalu, riya, sum'ah, hasad, takabur, lomo, tamak. Tu yang harus kito buang. Paduto, khianaik, manukari, bodoh, riya, tu cambaan tu. Sum'ah, memperdengarkan amalan kapado urang lain dengan harapan pujian. Contoh, ko ndak di den ndak ka tagak surau, ko ndak di den ndak ka kayo si anu, ko ndak di den ndak ka bapangkek si anu. Awak pacu ilia mudiak lauik darek supayo urang sakampuang tahu jaso awak. Disabuik-sabuik namo awak dek urang. Katiko namo awak disabuik urang, gadang iduang awak, lalu alu ciek ka dalam iduang tu. Abih abih saba. Tu nan ka dibuang. Sudah tu hasad, atu hasad dengki, atu dengki SMS, atu SMS susah mancaliak urang sanang, sanang mancaliak urang susah. Urang bali Honda baru nyo nendak namuah lalok, urang bali Pajero baru nyo masuak rumah sakik. Tu babayo tu, Pak, panyakik ati. Lah, urang bali Honda, nyo nan ebok. Urang bali oto baru, nyo nan paniang. Laki urang dak pulang, mandoa salamaik di rumah. Ko babayo ati ko. Kemudian yang selanjutnya, Pak Agung, yang harus awak buang sifat takabur. Awak nan pandai, awak nan santiang, awak nan kayo, awak nan bapangkek, hilang kebesaran Allah, nampak kebesaran diri kito. Sifat takabur adalah sifat syaitan, atu nan ka awak tanggaan di dalam kalbu awak. Kemudian, Pak Agung, alai sifat yang harus awak buang, lobo, tamak, punyo urang, garam di urang, pisang urang. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, ndak salah kecek Nabi awak. Di dalam tubuah ado segumpal darah. Apabilo darah tu baik, baik sakalian tubuah. Apabilo darah itu rusak, rusak sakalian tubuah, ketahuilah darah itu adalah qalbi. Iko nan paralu awak jago, iko nan paralu awak barasiahan. Sasuai bak kecek kaji awak, takhalli, tahalli, dan tajalli. Mengosongkan, buang sifat Abu Jahil. Kemudian, masukkan ka dalam hati awak sifat Muhammad, sifat-sifat yang mangandung ibadah, sifat-sifat yang terpuji, manyo, sidik, tablig, amanah, fatonah, khusyuk, tawaduk, ridho, sabar, pangasih, panyayang. Katiko sifat ko lah bersemayam di dalam kalbu awak, insya Allah hati kito mangandung nur, hati awak bacahayo, Pak Agung. Katiko kalbu awak bercahaya, Pak Agung, insya Allah makrifat kito naiak sampai kapado Allah Subhanahu Pakaian yang kito ziarahi satiok tahun, Pak Agung, menurut riwayat sejarahnyo, adolah ijazah dari guru. Jikalau ijazah tu sia nan punyo, lah jaleh milik pribadi Syekh Burhanuddin. Kalau milik pribadi, kama dibaok pasti duo jalan. Kok ndak ka rumah rang gaek, kok ndak ka rumah anak bini. Menurut sejarah, Pak Agung, Syekh Burhanuddin indak ado punyo bini, indak ado punyo anak, indak ado punyo kiturunan. Mangko tinggalah peninggalan beliau di rumah rang gaek, di surau nan kito tingkek pado siang kini ko, Pak Agung, dahulunyo adolah rumah, sebuah rumah kecil. Sekembali dari Aceh, mamijakan kaki di Ulakan, di bumi Minangkabau, di sikolah beliau manamui garisnyo. Induak nan ditinggaan, induak nan ditampati, mamak nan ditinggaan, mamak nan dicari, suku nan ditinggaan, suku nan ditampati. Baliau basuku Guci, ambo pun Guci, jamaah kami undang bapak. Sampai saat kini, kami masih ado partalian dunsanak di Sintuak dan Pariangan. Di siko tingga jubah kitab baliau, peci baliau, di Sintuak tingga ambo adat kami, di nagari tuo Pariangan tingga tungkek jo kupiah. Wallahu a'lam, sampai kini masih ado barang tu, jamaah kami undang bapak. Ba, kito buka pakaian balai. Kan ndak ado yang live di Facebook lah, ya. Kalau sekedar video ambiak untuak awak caliak-caliak di rumah buliah. Tapi jan live di Facebook. Ni Adam buat di dulu tu. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, menurut riwayat sejarah yang ambo tarimo dari mandiang datuak ambo, baso kami di Piaman di Ulakan tu Inyiak, beliau bernama Syekh Barmawi, Khalifah nan ka-14, nan iko adalah tungkuih asli atau bungkuih asli nan nyo baok dari Aceh ka Minangkabau. Masih lumayan rancak bantuaknyo. Kalau kito hitung tahunnyo baru, beliau wafat hari Rabu tanggal 10 bulan Safar tahun 1111 Hijriah. Kini hari Kamis tanggal 8 bulan Sa'ban tahun 1444 Hijriah. Berarti Bapak Syekh Burhanuddin tu maningga sampai saat kini 333 tahun. Tu inyo maningga. Ditambah pulo maso beliau dakwah mangembangkan agamo Islam dan thariqah di Minangkabau salamo 40 tahun. Di 335, 333 tambah 45. Bara tu? 378 tahun lebih dan kurang masa hidup beliau sampai saat kini, Bapak. Ditambah lo usia beliau sebelumnyo. Di 400 tahun lebih dan kurang inyo maso hidup beliau sampai inyo maningga sampai saat kini. Alhamdulillah, Bapak, nan pakaian ko masih nampak awak caliak utuh rancak biaso, ya dak? Kok diandai-andai ka baju awak, dikado jo kiro-kiro lai, Bapak. Ado kado lai. Ako manandokan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau kito ambiak, Bapak, Syekh Burhanuddin maningga, ya dak, ditambah maso dakwahnyo bara tadi 378 tahun. Setelah Syekh Burhanuddin itu, siapa khalifah beliau? Syekh Idris. Setelah Syekh Idris, Syekh Abdurrahman. Kalau awak ka tampek Ulakan tu, di dalam paga basi itu nampak ado tigo makam. Di tangah-tangah beliau, arah kiblat Idris, arah balakang kiblat itu Abdurrahman. Itu adalah khalifah pertama dan khalifah nan kaduo setelah Syekh Burhanuddin. Kemudian siapa khalifah beliau, Bapak hadirin yang dimuliakan Allah? Setelah Syekh Abdurrahman, Syekh Khairuddin. Setelah Syekh Khairuddin, Syekh Jalaluddin. Setelah Syekh Jalaluddin, Syekh Abdul Hasan. Setelah Syekh Abdul Hasan, Syekh Abdul Muhsin. Setelah Syekh Abdul Muhsin, yaitunyo Syekh Jalaluddin. Setelah Syekh Jalaluddin, yaitunyo khalifah beliau bernama Syekh Habibullah. Setelah Syekh Habibullah, siapa khalifah beliau? Yaitunyo Syekh Sultanul Kusai ibni Habibullah. Ko manuruik sejarah yang ambo dapek, Pak, Bu, di sikolah batalinyo kito jo Padang Sarai dengan guru kito Syekh Jamali. Di guru dari Syekh Jamali, jamaah ulama, adalah Syekh Sultanul Kusai ibni Habibullah, khalifah nan ka-10. Setelah Syekh Sultanul Kusai ibni Habibullah, siapa khalifah beliau? Yaitunyo Syekh Ja'farin atau Ja'far ibnu Tahir. Setelah Syekh Ja'farin, siapa khalifah beliau? Yaitunyo Syekh Muhammad Sani. Setelah Syekh Muhammad Sani, Syekh Kosai. Setelah Syekh Kosai, Syekh Barmawi. Tu madiang datuak ambo sabalun ambo, kemudian baru ambo. Kalau awak ambiak sacaro sanad, Pak, Bu, dari Syekh Burhanuddin ka bawah, ketika beliau diangkat oleh Syekh Abdul Rauf sebagai khalifah, yang partamonyo ambiak, tibo di ambo lah nan ka-15. Kemudian, Pak, Bu, dari Syekh Burhanuddin ka ateh sanad bersanad, jamaah kami ulang, Pak, sampailah pertalian kapado Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 25 sanad guru ka ateh tu. Syekh Burhanuddin, Syekh Abdul Rauf, Syekh Ahmad Kusaisi, ka atehnyo Syekh Abdul As-Sattari, Syekh As-Sattari, taruih ka ateh Imam Zainal Abidin. Imam Zainal Abidin siapa? Guru beliau, yaitunyo Imam Husain. Setelah Imam Husain, jamaah ulama, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali siapa? Guru beliau Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi Muhammad, siapa guru beliau? Malaikat Jibril. Jibril dari Allah Subhanahu. Di kesimpulannyo, ko kaji awak nan ado ko, Pak, Bu, basasok, bajarami, batunggu, bapanambangan, batampuak buliah dijinjiang, batali buliah diirik. Jan ragu-ragu awak, jamaah kami undang ko, Bapak. Sifat Nabi contoh, kemudian kito perbanyak bersolawat kapado Nabi, minimal limo wakatu sahari samalam. Akui Muhammad sebagai Nabi, baru kito diakui sebagai umat. Katiko lah diakui awak sebagai umat, senteng baru dapek dibilai, tupuak baru dapek, urang baru dapek ditupuak. Apo nan dikatokan syafaat. Kemudian nan katigo, manjunjuang tinggi titah guru. Baa mangko paralu awak junjuang tinggi titah guru? Ado nampak dek awak urang nan lahia ka dunia ko lansuang pandai mangaji? Lansuang jadi ulama? Lansuang jadi dosen tu nampak dek awak? Indak, pasti manampuah proses balajar, balajar, balajar. Kama ilmunyo parajaan, pasti mampagunokan jaso seorang muallim nan tukang ajaan. Di jamaah kami, ibu dan bapak, kalau ndak dek guru, ndak ka dapek dek awak ilmu. Kalau ndak guru manunjuakan awak kaji, ndak ka ado kaji dapek dek awak. Sebagaimana, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Jikalau ndak dek guru, Pak, Bu, indak akan kenal kito akan Allah Subhanahu. Jadi, oleh sebab tu, mangkonyo kapado jamaah yang hadir, apolagi nan baru-baru, apolagi nan baru masuak, apolagi nan baru baguru, hendaknyo jamaah kami, ibu dan bapak, hilangkan keraguan, timbulkan keyakinan, tabujua lalu tabalintang patah. A nan diagiahan dek guru kapado awak, iko nan ka dipacik arek, ko nan diganggam taguah. Bak nyiru, bak tapian, bak guru, bak anak sasihan, jan cuayang baranak itiak. Jan kanai awak bak pituah urang di Sijunjuang, manjalo ikan di mudiak sumpuak, dapek ikan banyak mati. Apobilo kito seorang murid durhako kapado guru, tangga iman takalokan mati. Jadi, pagarah-garahan jamaah kami, ibu dan bapak. Jadi, oleh sebab tu, kapado kito nan basamo, randahkan hati, tinggikan adab, hilangkan keraguan, timbulkan keyakinan, tabujua lalu, tabalintang patah. Di situlah pintu-pintu keberkahan yang Allah bukakan ka dalam diri kito. Mako, di situlah pintu-pintu bagi kito untuk mandapekan ilmu laduni, mayyasya yang Allah kehendaki ka dalam kalbu kito, jamaah kaum ibu dan bapak. Nah, kito junjuang tinggi titah Allah, kito junjuang tinggi titah Nabi, kito junjuang tinggi titah guru. Oleh sebab tu, mangkonyo, Pak, Bu, untuk kito, sia guru awak yang terbesar, beliau Al-Mukarram guru kito Syekh Burhanuddin Ulakan. Oleh sebab tu, mangkonyo, Pak, Bu, apo-apo ilmu, apo-apo kaji, apo-apo amaliah yang beliau warisi kapado kito, iko hendaknyo nan ka kito pacik arek, nan ka kito ganggam taguah. Sabalum beliau wafat, Pak, Bu, Syekh Burhanuddin berwasiat kapado muridnyo nan di bawah payuang panji beliau. Wasiat partamo sakali, sumbayang kito bausali. Nah, kini kalau dak taguah-taguah, bako banyak tunggua ka dianjak dek urang banabang, jalan dianjak dek urang lalu. Nah, kemudian yang selanjutnyo, sumbayang kito mambaco Al-Fatihah basarato ayat pendek, pakai Bismillahirrahmanirrahim. Jaharkan tampek yang jahar, sirkan tampek yang sir. Itu hukumnyo. Kemudian yang selanjutnyo, Pak, Bu, berkhutbah bahaso Arab, baik Idul Fitri maupun Jumat, walaupun Idul Adha. Kemudian yang selanjutnyo, azan Jumat kito duo kali. Kemudian yang selanjutnyo, Pak, Bu, puaso kito wajib ru'yah hilal. Barayo kito pun wajib mancaliak bulan. A dalilnyo, kato Nabi, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghubbiya alaikum fa akmilu iddata Sya'bana salasina." Rawahul Bukhari Muslim. Artinyo apo? Berpuasalah kamu dengan ru'yah hilal, dan barayo pulolah kamu dengan mancaliak bulan. Fa in ghubbiya alaikum, jikok gaib bulan ko talampoknyo di awan, fa akmilu iddata Sya'bana salasina, maka sempurnakan bilangan Sya'ban 30 hari. Rawahul Bukhari Muslim. Hadis iko diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, tu mangkonyo kito diwajibkan dek guru-guru mancaliak bulan dahulu sabalun mancaliak bulan pulo dahulu sabalun barayo. Di ma nan wirid guru? Berhisab kito kapado hisab takwim kamsiah, huruf tahun nan salapan, bulan nan 12. Taguah awak di siko, Pak, Bu. Kemudian yang selanjutnyo, tarwih kito 20 rakaat. Dua rakaat salam, dua rakaat salam, sabanyak 10 kali salam, berarti 20 rakaat. Ditutup dengan witir tigo rakaat, bara sadonyo? 23 rakaat. Atu amaliah sumbayang tarwih kito. Kemudian yang selanjutnyo, Pak, Bu, subuah kito pakai doa kunut. Kemudian yang selanjutnyo, malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah. Maningga salah satu keluarga kito, mangko hutang bagi awak ahli waris nan tiga, di luar fardu kifayah nan ampek, hendaknyo si mayat itu kito tahlilkan, kito kajian samalam duo malam, manigo manujuah sampai ma-40 sampai 100 hari. Ikolah wasiat yang diwasiatkan oleh Syekh Burhanuddin kapado kito, para murid dan para pengikutnyo. Oleh sebab itu, mangkonyo, Pak, Bu, bak nyiru, bak tapian, bak guru, bak anak sasihan. Mudah-mudahan tali patali awak dengan beliau nanti dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kito nanti sakik, sakaba, sabiduak, sapayuang, basamo-samo dengan beliau nanti babo di dalam sarugo Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Bara sado, eh? Baju ampek, kupiah tigo. Ampek tambah tigo, bara? 10? Tujuah. Kabek pinggang ciek? Salapan. Pantiang loyang tadi ciek? Sambilan. Sambilan, ya? Ah, kemudian iko yang terakhir. Al-Quran. Dahulunyo Al-Quran ko bakulik upin. Tulisan tangan. Tapi kulik upinnyo lah punah, karatehnyo pun hancua. Karano Al-Quran ko sekitar 28, 29 tahun di balakang, sempat dan pernah dicilok urang. Apo badapek dek ambo masonyo ko? Sato ambo mangaja urang maliang ko dulu. Nah, beko dijujuangan dek guru awak surang-surang. Di jamaah kami, bapak-bapak, hadirin yang dimuliakan Allah, di katiko kami kaja urang maliang tu, jatuahnyo ka dalam tabek. Nan pado saat itu urang maliang ka tabek, tingga tarupa lilinyo. Kami laporkan ka polisi. Sudah tu, jamaah bapak, dari bukti nan tingga, di situlah arah petunjuk sia nan punyo tarupa lili ko dari sidik-sidik jarinyo. Akhirnyo tahu sia urang maliangnyo, kemudian dapek dibawa ka polisi, kemudian disidang, talataklah Al-Quran ko 2 bulan dalam keadaan basah, dalam proses sidang. Ah, di siko pado syariatnyo, Al-Quran ko mulai rontok, hancua, dan tangga-tangga kulik upiahnyo. Jadi, untuk penyelamat, dibuekan petinyo, jamaah kaum ibu dan bapak. Bara sado, eh? 10. Jumlah ijazah dek guru tadi bara? 10. Jumlah punduik baju nan partamo jo nan kaampek tadi, 1 sampai 10. Baru ditaruihan, Pak? Nah, secara ringkas, ya. Bungo bapunduik ciek, buah cadiak tadi baju nan partamo jo nan kaampek samo punduik bungonyo, 1 sampai 10. Yo. Apo bana hikmah dan kiasannyo, asal kuek ka dalam kaji. Nah, bungo bapunduik ciek, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Artinyo apo tu? Indak nan Tuhan melainkan Allah, wahdah, lagi seorangnyo Allah, la syarikalah, tidak jenis serikat baginyo Allah. Allah itu adalah wahid, Allah itu adalah esa. Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu satu. Ko nan dikatoan dalam kaji awak, yaitunyo kajian tauhid. Mengesakan zat Allah nan eso. Sakali jangan wak katokan Allah tu berbilang, sakali jangan wak katokan Allah tu bertempat. Kan ado urang kini kecek Tuhan di ateh langik. Kok ado mangecek Tuhan di ateh langik, paja tengen tu, jamaah kaum ibu bapak. Nah, di dalam tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah tidak bertempat. Baa duduak kaji tauhid awak, laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak ada misal sesuatu. Allah berdiri dengan sendirinyo, Allah berdiri dengan zatnyo. Indak barupo, indak batampat, tapi nyo ado. Jauah ndak baantaro, dakek ndak basesuatu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di ma pun juo awak barado, nan Tuhan basarato kito. Diagiah nasakah dalam pantun kaji bako, tanam paku carilah paku, paku barado di nan tarang. Carilah aku, carilah aku, aku barado di nan tarang. Bako jauah bana awak mancari Tuhan, caliaklah ka dalam diri. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Fi anfusikum afala tu. Ah, dudukan tauhid wak di situ, bako. Aia susu manih, nan manih tu di ma latak? Indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, indak di kida. Indak, Allah itu ndak bertempat. Wallahu muhitu lil alamin. Indak di langik, indak di bumi, indak di tangan, indak di kaki. Baanyo nan Allah itu, Pak, Bu, meliputi sekalian alam. Anu duo kaji awak, wallahu muhitu lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Arasuan tu ka dalam tubuah awak, ado ndak Tuhan tu jo awak? Ha, tu nan tadi duduak alai bako. Ha, kemudian jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, bungo bakulik duo. Ha, kiasan hablum minan nas dan hablum minallah. Hubungan dengan manusia, hidup bertetangga, saling menjaga tali silaturahim. Jan sampai kito memutuskan tali silaturahim. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, apolagi wak sabanta lai ka puaso, marhaban ya Ramadan. Jikok ado tali silaturahim awak nan taputuih, sambuang baliak, nan mangalatak, paelok baliak, jamaah kami ibu dan bapak. Tolong catat, kecek Nabi, indak ka naiak amalan seseorang, jankan ka hadirat Allah lai, sajangka sajo dari ubun-ubun wak ndak ka naiak. Amalan sia tu? Amalan orang yang selalu memutuskan tali silaturahim. Dia dak jawab, nama nan ratak pasambuang. Jan ditaruah dandam. Kadang-kadang dek dandam ko tadi makin putiah tulang di dalam kubua, paja tu dak den sapo-sapo. Kan ado urang cakak tu. Antah atian dipakai dek paja ko. Ah, tu nan ka kito paelok. Kalau lah elok hubungan awak dengan manusia, insya Allah, Pak, Bu, akan terjaga hubungan kito dengan Allah Subhanahu. Kemudian, jamaah kami ibu dan bapak, bungo bakulik tigo. Tauhid kito tigo. Nan partamo tauhid af'al, nan kaduo tauhid sifat, nan katigo tauhid zat. La fa'ilun fil haqiqati illallah. La sifatun fil haqiqati illallah, la maujudun fil haqiqati illallah. Artinyo apo? Indak ado yang mampabuek pado hakikatnyo perbuatan Allah. Baa manuduahan paham di siko, Pak, Bu, mancaliak kapado alam, mangko tapandang zat yang manjadikan alam. Mamandang kapado tubuah, mangko tapandang kebesaran Allah nan manjadikan tubuah. Kemudian, Pak, Bu, la sifatun fil haqiqati illallah. Indak ado yang mempunyai sifat pado hakikatnyo sifat Allah. La hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun fil haqiqati illallah. Artinyo apo? Indak nan hiduik, indak nan tahu, indak nan kuaso, indak nan bakahandak, indak nan mandanga, indak nan maliek, indak nan bakato, pado hakikatnyo adolah Allah. Kito hiduik dihidupkan Allah, kito tahu ditahukan Allah, kito kuaso dikuasokan Allah. Kalau ndak Allah manguasokan kito, Pak, Bu, ndak ka mungkin wak tibo di siko. Dudukan paham wak di situ. Bungo bakulik ampek, wujud, ilmu, nur, syuhud. Ampek alai jubah, api, angin, aia, tanah. Anasir tubuah nan kasa ampek. Anasir a'yan sabitah tubuah yang batin ampek. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tu nan di dalam. Nan di lua mah, api, angin, aia, tanah. Apobilo wak baok tubuah nan kasa manyambah kapado Allah, tubuah nan batin manyambah kapado Allah, akan babuah isi sambah tu ampek pulo. Manyo? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Ko kaji kito, jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Yakin kapado Allah, yakin kapado Nabi, yakin ka guru. Manjunjuang tinggi titah Allah, titah Nabi, titah guru. Tu nan dikatokan Islam. Manjauahan tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Kemudian tauhid, mengesakan zat Allah nan eso, makrifat ingek akan Allah. Fazkuruni azkurkum waskuruli wala takfurun. Ingeklah Allah dengan doa, Allah ingek kito dengan mengkabulkan doa kito. Iko maso nan paliang tapek, Pak, Bu. Apo yang manjadi niat hajat bagi jamaah yang hadir di tampek guru kito, kaduan kapado Allah, Pak, Bu, tampek guru kito, tampek yang mulia. Mudah-mudahan doa kito disampaikan oleh beliau kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apobilo wak ingek Allah samaso iduik, datiak sadatiak angin kan batiup, ombak nan ka basabuang, dimatikan pulo kito ingek kapado Allah. Bungo papudik limo rukun Islam, bungo papudik anam rukun iman, bungo papudik tujuah sifat Allah Ta'ala tajali ka dalam tubuah kito yang batin tujuah. Manyo? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. A kecek kaji wak tadi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang mengenal akan dirinyo, mangananyo akan Tuhan. Artinyo, Bapak, Bu, dikanalah hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, indak awak nan punyo. Sia nan punyo? Allah Subhanahu. Ujuang kaji awak, "Man arafa rabbahu faqad fasadal jasadu." Siapa yang betul-betul mengenal akan Rabbnyo, akan Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Jikalau lah wujud pandangan wak kapado Allah, ndak tapandang dek wak sangka ko doh lai, Pak, Bu. A nan tapandang buruang samato-mato. Artinyo apo? Kalau ndak manggarik buruang, ndak akan manggarik sangka. Kalau ndak manggarik zat, ndak manggarik sifat. Kalau ndak manggarik Allah, ndak akan manggarik Muhammad. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak manggarik pulo urang nan manyambah. A dudukan hakikat makrifat wak di situ. Bungo bapudik salapan, tingkek sarupo salapan. Bungo bapudik sambilan, lai mamakai aia sambilan takalo mayat dimandian di kampuang kito. Aia sambilan nan talatak di sambilan kaleh, lahiriah aia sumua, aia talago, batinnyo Al-Kausar yang tarabik dari Nur Muhammad, nan barasa daripado Nur Allah. Lakek aia ko doa basarato kurahnyo, tigo di tangah, tigo di suok, tigo di kida. Apo nan hakikat aia sambilan? Menghantarkan si mayat ke hadirat Allah yang Maha Suci, yaitunyo zat Allah Subhanahu. Itu aia sambilan kajinyo, Pak, Bu. Kemudian jumlah nan yang terakhir, 10. Yo, pakailah nan 10, buang nan 10. Nama nan ka kito pakai? Sifat Rasulullah nan takanduang di dalam tubuah kito yang batin. Manyo? Sidik, tabligh, amanah, fatonah, khusyuk, tawaduk, redho, sabar, pangasiah, panyayang. Nama nan ka dibuang? Sifat Abu Jahil nan takanduang di dalam sumangaik pakaian roh tamyiz, manyo? Kizib, kitman, khianat, balado, riya, sum'ah, hasad, takabur, lomo, tamaah. Tu yang harus kito buang. Paduto, khianaik, manukari, bodoh, riya, tu cambaan tu. Sum'ah, memperdengarkan amalan kapado urang lain dengan harapan pujian. Ah, contoh, ko ndak di den ndak ka tagak surau, ko ndak di den ndak ka kayo si anu, ko ndak di den ndak ka bapangkek si anu. Awak pacu ilia mudiak lauik darek supayo urang sakampuang tahu jaso awak. Disabuik-sabuik namo awak dek urang. Katiko namo awak disabuik urang, gadang iduang awak, lalu alu ciek ka dalam iduang tu. Abih abih samba. Ah, tu nan ka dibuang. Sudah tu hasad, ah, tu hasad dengki, ah, tu dengki SMS, ah, tu SMS susah mancaliak urang sanang, sanang mancaliak urang susah. Urang bali Honda baru nyo indak namuah lalok, urang bali Pajero baru nyo masuak rumah sakik. Tu babayo tu, Pak, panyakik ati. Lah, urang bali Honda nyo nan epok, urang bali oto baru yang harus wak buang sifat takabur. Awak nan pandai, awak nan santiang, awak nan kayo, awak nan bapangkek, hilang kebesaran Allah, nampak kebesaran diri kito. Sifat takabur adalah sifat syaitan, atu nan ka wak tanggaan di dalam kalbu awak. Kemudian, Pak Bu, alai sifat yang harus wak buang, lobo, tamak, punyo urang, gadang di urang, pisang urang, bini urang, atau dicampak jauah-jauah. Bini awak je nan ka dibabini, bini urang tu padia je lah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, ndak salah kecek Nabi awak. Di dalam tubuah ado segumpal darah. Apabilo darah ko baik, baik sakalian tubuah. Apabilo darah itu rusak, rusak sakalian tubuah, ketahuilah darah itu adalah qalbi. Iko nan paralu wak jago, ko nan paralu wak barasiahan. Sasuai bak kecek kaji awak, takhalli, tahalli, dan tajalli. Mengosongkan, buang sifat Abu Jahil. Kemudian, masukkan ka dalam hati awak sifat Muhammad, sifat-sifat yang mangandung ibadah, sifat-sifat yang terpuji, banyak, sidik, tabligh, amanah, fatonah, khusyuk, tawaduk, ridho, sabar, pangasih, panyayang. Katiko sifat ko lah bersemayam di dalam kalbu awak, insya Allah hati kito mangandung nur, hati awak bacahayo, Pak Bu. Katiko kalbu awak bercahaya, Pak Bu, insya Allah makrifat kito naiak sampai kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kapado dunsanak yang hadir, sebagaimana kata Allah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pado suatu hari nanti, anak tidak memberi manfaat, harato lah ka mambari manfaat, anak ka bermanfaat kapado awak, man atallaha biqalbin salim. Orang-orang yang taat kapado Allah dengan hati nan barasiah. Hendaknyo ketaatan kapado Allah kito iringi dengan hati nan barasiah. Mudah-mudahan amal awak sampai kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kito ambiak kesimpulan. Langkah dan niat tujuan kito datang kamari, satiok tahun wak tetap ziarah ka siko, Pak Bu, niat awak mancaliak peninggalan yang ditinggalkan guru kito. Secara lahiriah, jubah, peci, kitab Al-Quran nan wak caliak, batinnyo bana kito mancaliak pakaian kito. Apo-apo hikmah, apo-apo kiasan yang tersirat di dalam peninggalan guru kito Syekh Burhanuddin, sadonyo baisi kaji, Pak Bu, hendaknyo iko pulo nan ka wak pakai ka dalam diri kito, ka dalam kehidupan kito sahari-hari, sasuai bak kecek kaji awak, hiduik nan ka dipakai, mati nan ka ditumpang. Ikolah pakaian nan indak ka lampuak dek paneh, nan indak ka lakang dek paneh, nan indak ka lampuak dek ujan, jamaah kaum ibu dan bapak. Ikolah pakaian guru kito Syekh Burhanuddin, hendaknyo manjadi pakaian kito pulo dunia sampai kapado akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pangajian ko barakaik kapado kito nan basamo. Akhir kalam banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.